Ang magiging boses mo, pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Iko-konektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Hoo-ha! Diyos marhay na aldaw sa tuya gaboz. Miyerkules ngunyan 28 kan bulan ni Agosto 2024 aldaw kan sa tuyang mahal na inang Santa Maria. Pasalamat kita kay Mama Mary por dahil sa padagos na pag-intersesyon niya kan sa tuyang mga kahagadan sa mahal na Diyos, and anuman ang kasiributan, mahal na amang Diyos dapat enot sa gaboz. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Programa na pong Tingog Kanbanwaan sa oras na alas 9:14 naglalaom na yaon po kamo dyan nag-arantabay kasabay ang pag-imbitar mi na mag-iriba-iba kita sundo. May aleko ba? May advice yung aleko? Walang advice. O sundo 10:30 if ever na day maglaog so Albay Electric Cooperative. Mantang kamo dyan naghanda kan pangudtuhan or busy na sa trabaho. Mabuto ang impormasyon dyan sa luwas. Pakikuan dito sa screen, no? Mantang busy ka mo dyan sa luwas. Sarabay-sabay kita sa paagikan pagbutuakan informasyon. Ay, Martes ngunyan. Balik ta. Martes, tama ba? Nako, 27. Sorry. Wala pa tayo sa wisyo. Sorry, my fault. Martes ngunyan, 27. Nako, mali pa tayo. Martes ngunyan, 27. Otron tanong, sorry po, my fault. Sorry, my fault tabi. Martes ngunyan, 27 kan Agosto. Me gusta mi así. Sagkod kitang alas 10:30 po. Magsarabay-sabay lamang tabi kita. Tatuang tadya ng Mega Force Patrol. Si Chief Jimmy ang samuyang pag-iriba. Si Chief Jimmy, Pading Jomar, Pading Al. Joshua Bino. Si Karen, sabay si Karen pa sa luwas, Si Karen, Nicole Ala, sama ni Bella Henry Mata dyan sa newsroom. Siyempre, ang nanginginot po dyan, si News Director Mardela, ang walang kapaguran, hindi sumusuko. Sa pag-antabay po kan mga istorya dyan sa palibot, katuwang si Angel, si Jen, si Mary Joy, may inasikaso. Sina po dyan ang nagsusumadakan Bareta, Lokal, National, International, and sa social media platform with Jimos Barrios, katabang pa si Shara May Leron. Sa internet broadcast ni Worldwide Netwide, si Jerome Nico Martinez. Ako pa sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good morning. Salamat po digdi sa mga nag-direct sa tuyo. Pasensya na po tabi ta. Sabi digdikan sa tuyang mga paradangog man salamat tayaraon po kamo. 6604 Papa P, condolence po. Martes po ngunyan, bako po Miyerkules. Si Madam Yet. Good morning tabi Madam Yet. Sige, salamat po tabi. Sabi naman ni 2119. Good morning po Papa Pio, Martes pa lang po ngunyan. Sige tabi, 2119. Salamat po. And Papa P, napapundo ako sa gigibo ko tanga kon baga boses ni Sir Pio. Welcome back tabi. Kumusta ka po? Sana medyo okay ka na po Sir Pio. My condolences tabi. Sabi man ni 680. Salamat tabi sa indong pagpaabot nin condolences, pakikidumamayan. Pasensya na ta.
Wara pa talaga kitang masyado sa wish you. Yugon mo anjun paghuna ko. Miyerkules na. Ay nako, di salamat tabi sa management ka na PBN DCGB sa pangenot kan sa muyang ining founder si Sir George Bayona, si Ma'am Brenda, si Sir A.B. Piglan, si VP Henry Gabos. Sa Gabos, Technical Department, News Department, sa admin, sa IT, sa social media, sa newsroom. Salamat sa pagdamay. And sa Gabos na nagpaabot nin pakikidumamay, pagtabang, asistensya, kan oras kan sa muyang pagmumundo till now. Pasensya na kung sarala-sala paso sa kuyang petsada boda aldaw June. Mario Joseph. Martes pa sa napalan ngunyan. Okay, so thank you so much. Si Saisu nagkunyan yun, nag-take over. Sara VP Henry mo sa programa. Tama ba? Sara VP Henry, Sara Endimar, Sara Joshua. Tabi, salamat sa pag-take over kang programa. Bicol Target paghapon. And siyempre, Tingog kan Banwaan pagkaaga. So, ayan po. And ang totoo kayan John, itong Martes na hapon, bago ako magprograma, ganda na ka ito sa kuyang namumuta na ina, si Mama Unding. I was doing my job in here, nasa pagmundo na John. Kag Martes na ito, tinawan mo pa akong batag. Ngayon mga may kauron bago sa telepono. Iyon gada na ka ito sa kuyang namumuta na ina, si Mama Lourdes Unding Fernandez. She's 96 years old. Hugon mo sabi ko, Mama, sige na. And salamat sa malda Diyos day siya nagtios ni kung ano pa man. Nagkaturog sa na Diyon. Yan. Pagdigdi ko, isi ko nang gada na si Mama. Nag-apod na sa kusutugang ko. Nasa Manila sutugang ko ka ito Ako man yaon digdi. So, duman sa berak so mga kay riba may duman sarong. Arapuda na lang sa telepono. Kaya baga pagtao mong batag sa ko, yun na ito. So, may ka-story ba? Yun na ito yun. Mama is now resting in peace ka nakaging Martes pa. Pet sa Lunes ito. Lunes nagprograma pa ba ako? Lunes. Okay. Sala pa talaga ako dyan. Lunes, it's August 19. Di ba? Tama ba yun? Lunes? So pagtao mo sa akong batag, Martes, nagkuhan ako, nag-uliin akong Martes. Yan. Iyo, tama Lunes yun. So pagtao mo sa akong batag, Lunes na hapon ito. Ano itong kunya? Basta libog na ako. Ha? Ay, ikon mo tabi, digdi. Basta nagprograma pa kong hapon, Lunes na hapon ganito. So pagtawag ko sa imong batag, Biyernes ito, bako, so nagtawag ko sa imong batag. Nagtawag ko sa akong batag na pigo ko niyan. Biyernes ba yun? Ay, relingaw na ako, hinda. Tapos lindubong si Mama sa kuyang namumuta na ina kanakaaging Sabado. Yan. Sabadong 24. Yan, 24. Biyernes ka sa kunag taon yun yung batag. Ito long weekend ito ano yun? Sala naman so. Biyernes 16 ba yun? Basta yun. So yun ako duman sa kusina. Ayan na. Well, anyway, iyon na yung tabi. Sige. Itong sinap ng batag na tinaumos ako. Biyernes ba yun? Bale. Iyon naman ang gantabian. Sige. Dali mo na ta. Sudag terek sa to. Alas 9:22 na po. Sandali lang. Hali po digdi sa Inabuyan Alimsog, taos puso condolence po Sir Pio. Salamat yaong ka na po na air. Sige. Salamat na po tabi dyan sa mga taga Alimsog tabi eto pa.
Condolences, Sir Pio. Sige, thank you so much po. 2119. Yan. Eto pa. Saan ba yon? Ay, Mama Mila, tabi, good morning sa imo, Mama Mila. Si Honorable City Councilor Mila Bal, sa tuyang ex-officio member kang Sangguniang Panlunsod Legazpi, representing yung mga kapitanes. Hello. Hi, tabi, Mama Mila. I'm back on air na, tabi. Mama Mila Good, sorry. Talagang rilibong pa kita. Mama Mila Good. I'm back on air. Nakalubong pa sa nakan Sabado, so sa kuyang namumuta na nanay, so ina ko duman sa Virac. Biyahe kita kasuhapon pasiring digdi. Mama Mila Good, sorry. Day pa kita nakakakunyan. Day pa kita nakaka-recompose nin maray. Mama Mila Good. Lubong kasuhapon kay kansa kong namumuta na ina duman sa Virac. Magkape kita. Sige lang, tabi, Mama Mila Good. Enjoy your coffee. Yan, si Sir Danny Garcia. Maray na agatabi, Sir Danny, dyan sa Kapitolyo. And si Madam Jocelyn Broquesa. Madam Jocelyn, good morning, one. Welcome back po, Sir Pio. Sana po okay ka na po ngunyan, tabi. Condolence po. Okay lang po yan, Sir Pio. Gabos po kita pag-arog kaan dayta malikayan na masala po, tabi. Okay, di yan po may saro pa. A blessed Tuesday morning. Condolence, precious. Welcome back, lad. Welcome po, Sir Pio. A blessed Tuesday morning po. My deepest condolences and praise to po si mo, Sir Pio. Welcome back po. God bless you and your family always. Salamat, tabi. 1846. Yan. So, i-Bernes man agad dito yun gid. So pagtao mo sa ko ning kuan ning Batag. Sabado, Bernes. Ayo tabi yan na pangyari tong hapon. Nagprograma pa nga ako kay tubaga ning kunyan 4 PM to 5:30. Gada na kay ito si mamako. Di makitang maginibo di diretso na. Ayun na tabi ito. Okay, sige. Nagkunyan man kita, nagmahalo sarong simana man kita duman sa Virac. Salamat po sa gabos na nakidumamay, nagantabay, nag-assister sa oras kan sa muyang pagmumuno. Dahil na kami, ulilang plus na kami June. Dahil na kong tatay, dahil na kong nanay. Kami nasa nabudo sa tugang ko. Si Papa Joe, 6 years ng gadaan. Si Mama, pirang aldaw pa sana. Ito na. Di, iyo man nagadaan. Ang parte kan buhay. O di, paano lamang yun? Taon-taon ni Bapat, dakul kitang mga sitwasyon lokal, maging national buda international na pag-uro-irestoryahan, o sudig di baga sa Albay, so saro sa breaking, saro sa major news, yung pag-surrender baga yun, pag-surrender ni Mayor Awin Baldo sa otoridad. Nag-surrender siya sa Kamalig PNP, duman sa jurisdiction kan sa iyang tugang man na alkalde, si Mayor Kaloy. Sige, taon-taon pag-uro-irestoryahan taan tabi, and day pa maning nakakahuron, duman man sa familia Batocabe, si Justin day pa matry kita tabi na makakonektar. Sige, pwede na kitang mag-time check. I-arrange ko lang kung may mga kakahurong kita. Time check kita. Oras, Pilipinas, it's 9:27. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Unilab. Yan ang alagang Unilab. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camerate FA, the blood vitamin. Actimed Quality Generics. Ang abot kayang gamot mula sa Generica Drugstore. Actimed ng Generica Drugstore. Gamot na singbisa.
up to 85% sa tipid. If symptoms persist, consult your doctor. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige Jun, thank you so much. Utangon ko na no, so halawig na mga pag-commercial mo dyan. And standby din yung news team dyan sa luwas, yung Mega Force, yung news team, not unless na flash report yan o very immediate concern, breaking news. Live from US of A, magkakahuruntaan sa tugang ni late Congressman Attorney Rodel Batucabe kanako Bicol, si Sir Dennis Batucabe, para makuhaan tama din pahayag so familiar with these developments kan paghanap nila ng hustisya sa pambabadilgadan kay dating Congressman Rodel Batucabe. Nasa linya si Sir Dennis Batucabe. Sir Dennis, good morning from the Philippines, tabi. Sir Dennis. Good evening sa gabos na nag-inda nyo kang katuyang program na numero 1 DCGB. Maray na aldaw sa Indo gabos. Sir Pio, sa pangagisay mo, salamat at nagapod ka sa kuya or sa mga kaputan na pwede kong kaya kong simbagon. Opo. Anong oras tabi mo niya dyan, Sir Dennis, sa imong location sa US of A? Right now, di sa USA, nasa 6:31 in the evening. Yeah. Pero aram mo digdi Pio, ang 6:31 maliwanag pa. Oh, Nagsusulno kang aldaw digdi alas 8 sa Banggi. Oho. Kaya right now, nag-go exercise kita, nag-go walking. Na timing na nag-upload ka, so nakuha ko so call mo. Iyo. Okay. Sa intabing estado ka dyan sa US, anong estado ka dyan? I am in San Diego right now. Nasa San Diego, sa Chula Vista. Opo. Okay, now may recent development tabi by the way, matua kang tugang ni Kong Rodel or si Kong Rodel matua? Ako, second, sunudan lang kami. Ako sa gitna, kanudan mi babae. Pero kuya, 1 year lang ahead sa kuya. Kuya ko yun. Kuya si late Attorney Batucabe. Opo. Okay, now with this development, Mano yun ko. Iyo po, mano yun mo. Opo. Now, nag-surrender na po si Mayor Awin Baldo, yung naakusar baga sa nasabi ng kaso. Anong masasabi man in behalf of the family? Sa imo tabi? In behalf of the family, kami po naugma na dit nag-igo na ang hustisya na ramuman sa napio dakulang tiwala ka sa hustisya na with this development lang po kang pamilya mi na ugma na igwa ng naka one step na kita, pero it's a long process pa rin po. So yun ngayon, tayaw na yan sa usugado, let the rule start to call yung justice system sa Pilipinas. And I hope na mabilis ang paglitis so that magbayad na, so dapat magbayad. Tapos makwit na suday man ang kasalan. Iyo po tabi. Sa nangyari pagkagadan
sa tugang ko. Bako lang po ang tigagad kong Justice League sa tugang ko. Kundi isa-isaro pa niyang aide na si Sergeant Diaz. So, marayaman ta nag-surrender na si Mayor Baldo Sandaraga na harapon niya face-to-face kung ano man ang kasong pinasasangkutan ng pangaran niya po. Oho. Yun, Pirang taon na tabi Sir Dennis an sa idong mamawot naan. Oo. It's been a while. Siguro pang 6 years na ngunyan o 5, if I'm not mistaken, 5, I'm sure, going to 6 years na pag-alat na nagka-resulta na sa Court of Appeals na overthrow so decision kang judge and RTC dyan sa Legazpi because may nailing na mga luho na hindi na i-consider for that case matter. Kaya nga po nakapagpiyansa si Mayor Baldo because so kasong marugatong na may falls na miss ng judge dyan sa Legazpi. Opo. So ngunyan na overrule kang Court of Appeals. So it was a murder case, global murder case, and no bail recommended na nakaabot na balita sa kuya. Sir Dennis, how did it get unto you? Kan nagog mo subareta na nag-surrender na si Mayor Awin? Nang nagsabi ko sa sarili ko, nagpasalamat ako sa mahal na Diyos na at least for a long time na si Kuya nga, so nangyari kay Kuya na nagadan binadil, na nag-roll na sa justice. Naka-step 1 na kita mo niyan na at least danuguntang maharaman ka na dahil man nagkakaturog ang justice. Ayun nga niyang pagtataram ka na ang justisya is always prevail sa pagkabuhay na. Kaya grabing pasalamat ko sa mahal na Diyos na at least nag-iiro na. Pero it's a long process pa nga ni ang pagtataram ka ni na laba pang marathon na hearing yan na pag-uula na ng pagkakagantantugan ko sa korte. Iyo po tabi, how does the family prepare for this long battle ahead pa tabi, Denise? Well, the family has a consensus na pagtatarabangan ang para magkaroon lang justice ining duwang nagadan na lalo na si Congressman Rodel Batocabe together with his aide na si Master Sergeant Diaz na matauan taman hustisya ang sa indang pagkagadan. And at least isaro na yung panalbingan sa maabot naman nga ang eleksyon dyan na di kita magabot na buhay na ruganing nangyari. Kasi magabat sa sarong pamilya na wala na tugang o kapamilya kahit sisay siguro na nangyari marugpang ka ang mundo na nararamdaman pag nawaran ka untimely death na kalalalo na binadil, diba? Okay. Kaya sabi ko salamat sa mahal na Diyos yung justice nagpupo na mag-roll. So let's wait and see, and we're just hoping for the best yet to come sa hearing na pagkakasangkutan ni Mayor Baldo. Opo. Pagkakasangkutan ni Mayor. O di sige yun ang masataram ko po. Na so again, may kakaputang kapatabi sa ko, Sir Pio. Okay, dai naman po tabi Sir Dennis, dai naman po tabi ta aram ko. So, salamat po nung tabi Sir Pio sa oportunidad na tinaw mo sa kung oras na makapag-uron kita at si maraman man kang Daragenyo at si Bilog na taga-Albay na nangyaring development at saka yung pamilya na kung anong minamaot ng mangyari at na filman ninda kan mga Bilog na Albayanos na sana this is the beginning ng pagkuang justice ni late Congressman Rodel Batocabe and his aide na si Master Sergeant Diaz. More power to your program, Pio, and nagpapasalamat again ako taga-boss sa Indo dyan na nagsusuporta till now. Yung lalo na sa mga senior citizens na pagpadaba ni Kong, sa mga Daragenyong padaba niya. Until now, they are behind us to support us with this fight. Again, maraming salamat sa Indo Tabi Kabus dyan. More power sa DCGB. And regards to everyone
Tendo po dyan. Thank you. Thank you so Thank you. much. Thank you so much, Sir Dennis. And halatun ta ka kung maguli ka, auto naman supot zero duman ni June. Sa kauna ni June. Mahampa naman kita dyan pag-uli ko. Maybe I'm planning to go home soon. Okay? Sige, salamat. Mahampa naman kita sa Putsiruan. Oho. Salamat. salamat. Okay, sige. Yeah, thank you. Bye-bye. Thank you. Thank you so much si Sir Dennis Bato Cabe. Live hali duman sa US of A nakahurunta. Familia Bato Cabe manungod sa mga development na yan kan kaso ni late Congressman Attorney Rodel Bato Cabe. Sige Jun, papasokin muna natin then ihabol tayo sa mga hanap buhay. I-establish yung linya no. Yan po so pahayag man kan Familia Bato Cabe manungod sa kanayan sa bagay na ano. Mama Mila, good morning Tabe. Uy, nagdadangog pa si Dennis. Oy, Dennis, kumusta ka na Tabe? Sabi ni Mama Mila, good. Dahil ko na habol tulos so kunyan mo Tabe, Mama Mila, good. Counselor Mama Mila. So, chat, kapot-kapot ko kaya ining telephony. Jun, signalan mo lang ako kung okay na si compadre nyo, Marconda, ikaw magdesisyon if whether maridial na lang siya or ipapasok natin yung mga hanap buhay, ha? O dyan sa Daraga, who will now run the affairs of Daraga? Kasubago baga, nakaulay naman so DILG, pero inda. Lalo mo yan, may session mo yan, ha? May session regular ngunyan sa Sanggunian Bayan kan Daraga who will now preside sa session. And who is running now the affairs kan Daraga. Taigo baga ng pigtataramduman so DILG na mga tulong aldaw ang papalampason pero noarin ang sain ang reckoning date kang pagbilang kay itong tulong aldaw. Di ba Jun? And noarin ito matapos. Tanganing makapag-asumir naman ining si Vice Mayor John J. Taod-taod po yan pakaliis kan mga pagirumdum. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. May energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Gloria, ang kailangan ng bayan sa segundo distrito tungo sa pagbabago. Merong kalinga ni Gloria, kalinga ng masa, si Kaloy Andres Gloria, mahal ka ng masa, tunay na albayano sa segundo distrito, ang tunay na pagbabago, Kaloy Andres Gloria. Anong asing kilig sinigang mo? Pour
pork, chicken, fish. Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asim kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim Kilab, meron pa ba? Asim Kilab ng pamilya. Asim Kilab, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Knorr. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. 7 healthy habits para sa high blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Igwa akong may picture, tuwa na visto mo. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, minapulos na. Ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liver Aid. Ang Liver Aid ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liver Aid dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liver Aid, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liver Aid Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance
kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Surf! Surf Active Clean Instant Galing. Instant ang white, instant ang bango. Mula babad, instant white, instant bango. Whitens in as fast as 1.5 minutes. Based on internal technical tests on cotton after one wash, results may vary. Surf Active Clean Instant Galing. Surf Singaling ng mamahalin. Versus Brand X based on technical tests on polyester. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating approval. Ang sa tuyang congressman, albayahit angat ang lahat. Kong Joey Salceda, albayahit angat lahat, oh. Albayahit angat lahat, oh. Kong Joey Salceda. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Buwelta na kita sa programa, nasa linya na. Okay na, naka-establish na yung duwang linya niya to. Si Pading Jomar, hali dyan sa 1st Districtan Albay. Kumpadreng Jomar, good morning. What's happening? Naputil yung linya. Sandali, kinokonektan. Hello. Go ahead, Pading Jomar, go ahead. Salamat, Paring Pio. Nga, delay ka naman sa kuya. Ay, kaya pala na. Walang yak. Ano na naman ang reklamo mo? Yaw na ako nakamonitor sa WGB. Loko-loko ka talaga. Maray pa hinapitan ta ka dyan kan Domingong Salbay ka dyan sa Harong Nindo. Always waiting. Nahiling mo so ipig ko duman sa group chat ni Pading Jimmy. So, ipig-post ko kan Sabado. Inurula mo na baga? Ito ko taan nagahalatsay mo. Loko-loko kang... Hindi na, wala. Inurula mo na baga? Paling-piyo sa mga dagdag na bareta dahilan sa kakulangan nin kartero dahil nakaklaim kan pinagapod na victims compensation ang sarong pamilya o kapamilya kan sarong biktima ng heinous crime digdi sa syudad kan Tabaco. Pwede matapos na dai ma-deliver sa Isla San Miguel kan Philippine Postal Corporation kan Tabaco ang surat na hali sa Bureau of Correction Focal Person na nag-i-informar sa pamilya kan sarong naging biktima ng heinous crime na pwede sinda makakuha ng 10,000 pesos kalakip na duman sa surat. So, application, kay puwan sana ninda na magpasiring duman sa Office of the City Prosecutor para isumiter ang aplikasyon sa tamang oras. Kundi, nakuha ninda sa surat, so info, so abiso, luwang simana ng lapwas utalaan. Di sayang. Dahilan, tagaing kartero na pwede maghatod kan surat duman sa Isla kan San Miguel. Anak ni, di pa paano ka iyan, tabi. Sige. Wala na. Ay, sus. Ang sabi ni Mrs. na nakaulay niya to,
So, inainikan biktima Oho. na nagpasiring siya sa City Prosecutor's Office para sa ibang bagay. Luman niya na araman, may pinadalang surat sa Bureau of Correction, as in haloy ng pigahalat si Mrs. Luman sa City Prosecutor para isubmiter sa aplikasyon for 10,000 pesos Ay, sus. na para sa danyos perwisyos. Pwede daw na persigiron kumpadre da so Koreo, so Pilpost? Paano kaan? Dahil kumaraman, takaulay ko niyan man, kasubago, si Mr. Edward Arevalo, ang manager kan Philpost. So postmaster? Roger. Oho. Nagpaliwanag siya kan sistema. Ang sistema pala, ano may mansanaan kartero ninda. Tapos, duman sa mga upper barangays, once or twice a week sa nagduduman ng kartero. Pero sa isla, scheduled. Iyo, totoo. Nasasabutan tatakon niya na kumpadring Jomar, ang tawon ni Daddy Iton. But the problem is, kung igoning mga official komunikasyones, na igoning mga mga prescriptive period, paano ka yan? O paano? Ito daw sukun yan. 10,000 man, sayang man ito. Bako. Iyo baga pa de, kaya lang, kaya manida maaraman kung may prescriptive period yan ta. Naabot man sa nabagaan sa Philippine Postal Corporation, silyado. Di man pwedeng bukasan pati. Di man ninda pwede bukasan. Ang ginibuda ninda, siring ka na kaugalian, pigpapaisi sa mga barangay officials, napaisi yun ngayon doon personang ini, may surat, magdigdi siya, may surat kay Ponsian magresibita sa gobyerno ini. Kay Puan kay di mo na pipirmahan. Naku, ho. Pinaisi man daninda, so midbid dindang barangay official na sige man sa nandyan sa sentro kan Tabaco. Twice nindang napaisi, dahil nag-aabot sa babae. At napaisi man so personang mismong resipiente kan surat dapat. Naku, napaisi so barangay official dahil pinaisi sa resipiente. Duman na putol sa komunikasyon. Roger, doon beses mi ngaya, tinawang kinotisya sa barangay official. Sa primero ngaya, may garubag coupon lang ito sa dit na papel na template na ipila pa ninda. Ni ngaya kung parakisay na persona, magpasirang dito may surat. Primero mga yung tingawan, pakalapos kipirang Aldo, pig-follow up mit sa deki nag-abot. Dahil man nataramon da sa barangay official, tinawan girarin nindakan so papel, so notice. Hanggang, dahil ba nag-abot, mabuyong umabot sa sainda, itong hali na duman sa prosecutor, duman naaraman kan babae, na may surat pala sa saya. Ay, sus, kun yan, kumpadring Jomar, makukontempt kung halimbawa pa po dito kang korte, Oo. Pero duman siguro sa sobre, kanitong official na surat, baka dahil nakabugtak na this is an official mail, dapat may deliver mismo sa araw kaning pitsada. Dahil gayud Garo na imang padigpiyo. Na-receive kang ginibo ang surat, July 22, na-receive kang Philippine Postal Corporation, July 22 man. Pero, nakuha kang babae, pero kadakalis pa sa ng simana. Hanggang August 5 sana, so plaso, para i-sumiter sa aplikasyon. Dahil man pwede makonsider na voluntamenting pinag-waive so beneficyo ta. Bako man sala ka so sumarisibikan surat, lesin na napaisip. Kaya lang, dahil naman dapat konsiderar kan city prosecutor, tayo ang patakaran kang gobyerno. Iyo, totoo. Dahil mababago. Dahil mababago. Nag-asumir sa gobyerno, taday mo daday ka interesado. Sabi ni Mr. Arevalo, nag-schedule na kuta amandasinda na magpasiring duman sa isla. So ito bagapik sabi ng schedule. Kaya lang, iyan pala, makura pa travel order. Dahil man nagdaram ang laukan surat, may mga surat man sidang i-deliver pang iba. Nakulang na surat. Pero baga, ma-satellite post office, tinda duman, kundi
bago pa ngayon nag-abot sa travel order, relapos na ngayon sa plaso. Pisos Mariosep na pa. Igo, dyan baga paano pa di? Dyan sa, kaya baga day nahali paan Koreo, ining Pilposta. Oo. Igo ning mga dokumentos na susog sa lay dapat paagihon talaga sa Koreo, dokumentos kan gobyerno. That includes araw ka na mga notices siguro. Oh. Dahil man dapat di pwede na itaunin da sa barangay official na ito, surat pati, sa primero kay pong identification na nag-receive mismo sa pamilya. Sindaman an mabibiltadahan kung itinaunin da sa sala na persona. Yan. Ikadua, dahil man dami na-receive ang mga barangay official paghali sa gobyerno ang surat. Bahala nga ikaw ganun na. Dahil pamagyangayan ako, hindi tadayan sa muya. Isus. Mariosep, sige. Kaya, nagdapot nga niya ako, sabi ko, Mr. Arevalo, dahil kang plano na magkahampang sa meeting kan mga barangay, punong barangay, ABC President, ABC, Liga ng mga barangay, para iluwas man nito ang konsernan, para makatabang ang barangay kung paano pag-distribute sa araw kayan. Sabi ni Mr. Arevalo, nangyari na bagaan? Bagay po, ang true experience ko, ito paano, naging sa primero lang po nangyayari eh. Opo. Lalo na kung ang galing pong sa korte, hapunin lang mag-receive. Opo. Okay. Kasi lamang, mapaisip tulo sa ano. Ako din na po mas ngarit may anong barangay ito. Sabi may pagparisip po kaming bakong mga ibang mga surat. Ang gano'n yan, wala mo pong pinagpupuro. Barangay Sinday na yan. Yan. So, yan, nangyari na nag-coordinar na sindaman kang ino. Malabaga nga yan, pagpadarami sa barangay kan mga notisya. Dahil man bagay nagkukuradigdikan surat ko ito, sabi yun, dahil man pinaisi. Yan, totoo, pwedeng arog kaan ang assumption. Sige. Oo, dahil man nga pinaisi. Kaya nangangapuda na sana si Mr. Arevalo, duman sa mga may piglalauman, pigahalat na mga importanteng surat, especially may kahali sa mga opisina kang gobyerno, halos ngaya, suro simana, minsan 2 beses, 3 beses sa simana, nagkapasirir man sa nadigdi sa sentro kan tabako sa mga taga-ibong, magpagahapit na ngayon sa opisina may, especially duman sa may mga piglalauman na maabot, para malay mo ngayon, una di minaabot pa sana sa mo, di makuha na tulos ninda. Iyo na sana ang naisipang solusyon pa ng PIO because other than that, dahil sindang iba ng options. Dahil na, tako niya na paano ang PhilPost pa nung yan is a dying agency. Dahil kan mga cellphone na ini, para doon the word a dying agency, nakapira na sa nangani ibagaan empleados dyan na pinagmamantinir ta kumbaga so industriya ninda pawara na. Iyo na nga ni. Kaya nakulang problema pag-arog kayo na sa Rarayo, lalo na't pati ang mga opisyal na komunikasyon, diyan baga piglapaagi, dahil mananipaagi sa LBC kung ano-ano pa. Iyo ta. Talagang sa PhilPost yan piglapaagi. So pigapod na mga registered mail, yan. Roger on that. Sa mga korte kaipuhanan yan. Pero itong sujismil, sisay nga ikuta na sa inito hal ikuta ng ayon siyang benepisyo. Ang nagsurat duman sa pamilya kan biktima, Bureau of Correction. Ang sabi duman, ang gobyerno nagtataonin danyos perwisyon duman sa mga biktima kang heinous crime. Yan. Sa paagikan Board of Claims. Yes. Pero kinakaipon hindi mag-apply. Yan. So pinadarhan ki application letter sa pamilya kay itong biktima. Iyon nga dito so notisya, muda application letter na dahil nakantos sa tamang oras. Kuta na kwalipikado sinda. Roger on that. Kwalipikado. Sige. Sayang kang Gismil. Sayang. Sige. Matuparang ko sa babae. Natuparang ko siya sa City Hall. Sabi sa kuya, madulok na lang dahil siya kung kisay ba, kalamang matabangan. Diyo. Taday naman da makakuha
sa makakuha duman sa gobyerno nasyonal ta lapos na baka lamang ngaya may makatabang na lang sa kuya ngaya maski puro paano maski diit. Iyo, So totoo. tayo ko na nagtipuasan na kami kang nakalis na simana kan magkatuparan kami Sige. sa City Hall Cotabato. Yan pading piyon makadagdag na bareta Jomar Bien DCTV. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya. Ali dyan sa luwas. Lapos na kita nako, mabareta. Si siya mabareta. Si siya o si Angel? Si siya, o si Angel. Mabareta mo na itang alas 10. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, pasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Get 20% off on Wise Deals. Punta na sa Generica Drugstore. See posters and print ads for more details. For DOH FDA, CDRR permit number 0176, series of 2024. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok na ini tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos, abogado kang gabos basta sa matanos. Sa albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon, Kong Jill, siya si Kong Jill, siya na, siya si Kong Jill Bongalon. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim Kilab, meron ka ba? Asim Kilab ng pamilya. Asim Kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Nor! Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service, an oras alas 10:06. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nahahampang sa kasong deportation for misrepresentation ang tugang ni dismissed Bamban Mayor Alice Guo na si Sheila Guo sigon sa Bureau of Immigration. Ini dahil sa pagpapanggap ni Sheila Guo bilang sarong Pilipino maski siya ang saro pala na Chinese national. Sa Bagong Pilipinas ngayon, sinabi ni Bureau of Immigration spokesperson na Dana Sandoval na basado sa indang investigasyon, nagluluwas na valid pa ang Chinese passport ni Sheila Guo sa taon 2031. Sinabi ni Sandoval na dai ipapadeport si Sheila Guo dahil ang may nakabinbin na ining kaso sa local courts. Mientras tanto, wara naman in immigration case si Cassandra Leong dahil ang saro ining Pilipino alagad sigon kay Sandoval ang National Bureau of Investigation ang nagkakapot kan sa iyang kaso. Yan ang pang-alas 10 na bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Melaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule.
Liver Aid. It's liver or lover, boys. Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camerate FA, the blood vitamin. Mega 1. Ang Mega 1 ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Mayong tusok-tusok. Sa Tabangkan, Vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating approval ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Dahilan kaya lamang ang may tapang, pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tama ay tunay. Ang may tapang, itaas ang tagay. Kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Gloria, ang kailangan ng bayan sa segundo distrito tungo sa pagbabago. Merong kalinga ni Gloria, kalinga ng masa. Si Kaloy Andes Gloria, mahal ka ng masa. Tunay na albayano sa segundo distrito. Ang tunay na pagbabago, Kaloy Andes Gloria. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda. Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan
Daan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo pa bata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matira. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon nanggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na si Nunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan APEC o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch sa Tabaco. Sa inutan sana kan Ziga Hospital asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City sa hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Sa Pedor na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad asin pang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Iniimbita na ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na maawat na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 yung Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taon ang fundraising event ini kung sain sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwanin paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kan Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light, walking in the light of God.
Senador na, abogado pa, yan si Gobernador Greg Slagman. Dakol na programa, dakol nang naitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon na imo maikumpara. Kung ang hururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Govlagman ang satong seguridad. Murang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, daig siyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampon, do sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon. Mga pangako niyang daig niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugmahon. Tatao makitaw, talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo. May paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Gobernador Rex Lagman, tunay na padaba ang albay. Gobernador Rex Lagman, maaasahan. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much sa June. Establish tagiraray ang connection ta dyan sa luwas. Si Kumpadreng Al, may bit-bit na istorya. Sarap pang istorya bago kita tapos ngunya na Martes 27. Kumpadreng Al, what's happening? Good morning. Morning, Pade Tabi. Condolence. Ano? Thank you so much, Pade. Oo. Para yun, kakaya. Anyway. Sige po. Sa informasyon, Pade, may plano na talagang i-develop ining merkado publiko kan barangay Taysan. Antisipasyon ini kan padagos ang pagdakula nin populasyon kan barangay na ini asin mga development digdi sa southern part kan Legazpi. Sana'y pangako ni former congressman, Bicol Executive Director Attorney Pino Garbin Jr. sa barangay Taysan sa panginot kan barangay council kay Kapitan Ben Rosin. Lano ng budgetan o sabi may budget na nga ni napikalokar para digdi sa pagdevelop kaning saudan sa Taysan. Ini kayang saudan na ini haros Garona munisipyo. Lalo pag bandang hapon asin aga dahil kan volume kan mga nagasarao digdi asin diit man sanaan nakapwesto digdi na mga paratyenda. Iyon so dyan sa may minaliko baga tabi Kumpadreng Al, ano? Tabi Pade na talagang didayo na kan mga taga-southern part laba ko sana mga taga-Taysan kundi sumina mauruli yan sa iba-ibang mga barangay talaga minadagsan na digdi lalo pagkahapon. Ang sabi duwang iskalon igibuhon digdi ako yan nasa saro lang na level ini kaya plano iding dagdagan pataas ang development. Na-promise na iyan kan ako Bicol kaya ngunyan pasana dakula man ang kaugmahan in advance kan mga taga-Taysan lalo na ang barangay council dahil sa mga masunod na bulan bigilaw man na madedevelop na ang saudan na nidigdi sa barangay Taysan. Aram mo Kumpadreng Jomar bakos Kumpadreng Al bakos kung ano pa man ano kundi sa totoo lang, tama yan na pinag-antisipar ng Ankan ako Bicol na mabugta ka na dyan nin tultul dakulang saod kumpara sa saod mo dyan ta. Ang lugar nan is a bustling area. Sasabog at sasabog yan ning kunyan, ning populasyon dyan. Ang ekonomiya dyan madakula. Totoo yan sabi pa tapos inibagang Taysan very strategic ang lugar niya. Ang mga barangay sa Inutan, pasiring duman sa Manito, maski pasiring sa side kan Daraga.
minaagi digdi sa Taisan, kaya ini talagang pinaka-strategic na magayonon sa negosyo. Kaya nga ni sige nang buruto akan mga negosyo digdi. Iyo. Ayan, bigyan si para na talaga ining saudan sa mga masunod pang taon. Very good, very good. Sige, sige. Kaya tabi pa rin ang informasyon pa ni Southern Park and Legazpi, Alarmario, DCGB. Thank you so much sa kumpadreng Al. Ano June sa hiling mo diyan? Pwede na tayo. O sige ta, igo kitang mga hanap buhay na dapat pang akomodaron. Sige tabi, ano? Sa girara no, salamat man particular sa management kan PBN Broadcasting Network Incorporated, sa pamayo ni Sir George, sa mayang founding chair, si Madam Brenda, Sir Nonoy, EVP SM Glenn, si VP Henry, sa tropa, sa news team, sa admin, sa technical, sa newsroom, sa gabos tabi. Salamat sa pagdamay sa samuyang familia in times kan sa panahon kan samuyang pagmundo. Salamat sa nag-take over. Si Size nag-take over no, si VP Henry, Sir Joshua, Sir Endimar sa programa. Alamat ka sa idong pag-antabay, mahal na amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.